Oi. Manga ni? Ah, kama Bang Bedi ko? Eh, kama-kama je kecek lai. Lah sudah kah ni mah? Tu cari karajo. Karajo apo nan ka dicari lai? Cari bilo siko, Bang? Eh, dari patang tibo siko lai, lah ambo gugua pintu rumah tu, ndak ado namo bukak deh. Sangko den kok maliang nan tadi. Eh, ndak mangarati ang tu. Nampak lah Jumat nan tadi. Eh, iyo lo nak, eh. Kok ndak bae samurai nan tadi, ang? Tu, bapo carito mo kini ko, Daudi, ah? Aden itu je ado pikian mah. Takana aden lo, yo. Ha. Ang di kampuang apo karajo ang tu? Kalau di kampuang dulu karajo supir ambulan yo, Daudi, eh. Supir ambulan yo? Yo. Ah, mangarati ang masin mah, nak? Mangarati. Tapi maisi angin ban yo. Maisi angin ban? Yo. Angin ban tu tamasuak masin tu? Sabuik lah iyo dak tu, nak? Ah, jadi. Ado caro cek yo. Ah. Ado kawan den, Bang Ucok namonyo. Yo. Urang agak pandia sek, agak ingak sek. Ah, den rencana ka mampapandiannyo. Ah, ndak gaek tu. Jadi beko ang sabuik iyo-iyo sajo, den batamu ang di pojok yo. Yo. Dek alah pandia nyo kan, awak papandia tambah. Itu. Ah. Baa caro yo? Ah, tunggu siko nak. Jadi, ambo tunggu siko. Ah, jago rumah ko yo. Jadi. Urang ndak ado rumah tu, urang rumah tu pai ka pasa. Oh, ndak. Weh, rumah ko acok baranjak sorang mah. Ang pacik, ah, siko duduak, ah, siko duduak, ah. Jadi. Ah. Ang pacik tiang ko yo. Jadi. Kok ndak ang pacik tiang ko tu, beko pai rumah ko. Lah. Jadi lah. Kalau tu angin kancang, beko tali ko kabek bawah tu. Jadi. Eh, pai lu, ah. Jadi jago rumah elok yo. Elok dah. Yo. Telepon lah Mak Sirambai ko, ciek ah. Paruik lapa lo ah. Lah masak Mak Sirambai ko. Telepon ciek lu. Lo, Dek. Dek ado di rumah kamu? Dek, alah masak samba? Abah ko alun? Tapi lah bagi piti tadi. Ayolah, ayolah. Ayolah. Kan di lua je baru. Rencana awak ka mahemat. Eh, buat lo ko ah? Onde, ko baa lo, ado masalah lo yo tu. Cok. Eh, Badia. Yup, yup. Duduk kau. Manga, Cok? Ini, dari tadi pun aku main game ni nggak tamat-tamat pula. Eh. Ya tu. Hah? Aku digigit nyamuk tadi. Eh. Segak lah, Cok. Kenapa kau? Tumben. Ndak karajo, Cok? Aku masuk shift malam hari ini. Ni Abang Ucok bisnis samo awak. Apo tu? Ah, ado sanak awak dari kampuang. Kan? Yang si Doyok tu, Doyok. Betul kau bilang, kau minjam modal lagi. Untungnya kita bagi dua. 50%, 50%. Boleh. Atau untuk Bang Ucok 30%, untuk awak 70%. Weh. Cocok kan tu? Bang Ucok kan tinggal nunggu di rumah, kasih modal. Yang kerja, aku, Bang Ucok. Modal aku, aku cuma kau kasih 70. 30. Wah, cocok tu. Ah, cocok kan? Ah. Ndak, batua cek den. Bana-bana pandia. Deal kan, Bang Ucok? Oke, oke, nggak apa-apa. Aku sambil main ya. Ya. Aku 70 ya. Berapa tadi? Bang, kalau 70, Bang Ucok rugi lah, Bang Ucok. Bang Ucok 30%, tapi awak yang 70. Kan banyak untung Bang Ucok nanti tu. Iya, iya. Oke lah, oke lah, nggak apa-apa. Deal ya? Bisnisnya apa, teringat ko? Oh, kau iya. Belum ngomong. Jadi, Bang Ucok, si Dono. Kanan lah. Ucok. Iya, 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 iya. Ah, udah, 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 mati. Ha. Apa bisnisnya? Jadi, si Doyok tu, si Doyok tu ruponyo nyo mekanik, Bang Ucok. Mekanik, pakai mekanik oto F1 tu, ah. Mekanik? Iyo, oto F1 tu tahu, Bang Ucok, oto F1? Yang oto balap tu, ah. Kau aja tahu, apalagi aku. Ndak, Bang Ucok kan lah biasonyo agak apo saketek, agak kurang wawasan Ucok kan. Udah, udah lah, nggak apa-apa lah. Jadi, Bang Ucok, si Doyok tu, nyo namuah buka bengkel di siko, Bang Ucok. Cuman kan modal ndak ado, Bang Ucok. Aku terus terang aja, Dia. Aku mengenai bengkel, jujur ngomong, ini baru perdana. Modal dari aku, tapi aku memang betul-betul butuh orang yang total. Ragu Bang Ucok samo awak? Ndak lah, kalau ragu nggak mungkin lah aku mau. Ah, itu makonyo. Pokoknyo Bang Ucok siap tanam modal se. Tarimo untungnyo. Oke? Oke. Mulailah, kalau emang iya. Ah, oke, Bang Ucok, ya. Sip. Ko lah baula lah ya. Pailah manapi lo bantuak, lah payah lo digas. Deh, mandeh. Padahal minyak panuah. Ah, salah aku. Onde, ko tu lah baula lo. Ah, piti kalua lo baliak. Sia yang tahu yang montir, ya. Yang hargo-hargo maninggang lah. Oh, iyo, si Ucok. Telepon lah si Ucok sabanta lah. Bentar ya, kau diam dulu. Apa tu, Ucok? Telepon. Ya, geng. Halo, Cok. Di ma kini, Cok? Hah? Kau di mana? Indak iko, ah. Si Putih baula lo nyo. Indak pandai baco situasi nyo doh, ah. Alah ado kenalan Ucok, urang bengke yang manggarati jo masin lah. Mobil teman ku rusak. Hah? Mobil rusak? Ah, kan kebetulan tu, Ucok. Oke, oke. Geng. Iya, iya, iya. Kau serlok lah dulu ya. Oh iya, iya, aku yang serlok ya. Oke, oke. Iya, belum kau isi kali minyaknya. Ya udahlah, datanglah kau ke bengkel tu ya. Iya. Udah 7 tahun pun aku bikin bengkel. Oke, oke. Iya, iya. Dia. Kebetulan kan, Ucok? Ah. Sip, sip. Aku panggil Doyok ya. Oke, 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 oke. Oke, lanjut, lanjut kau dulu. Siko tampek mungkin mah, cek si Ucok tu. Ayolah, ambo pailah turun dulu. Rutin lah. Baapo lah salamo ko bana Bang Badia, weh. Kecek sabanta, eh. Alah panek manunggu di siko, ah. Ka umah ko tabang sudah dari rumah. Tak ka tadok macik surang ko deko ko doh. Yok. Ah. Lai nak balanjo rumah, Yok? Ndak. Ah, alah, pai lah, lai. Ah. Lai abih-abih mah macik tadi tu. Lai. Ndak baranti, ndak baranti di sinan, eh. Ah, yo. Hebat, Cak. Woi. Ah. Ado lo, Kak. Apo tu? Iko yang namo cek urang tu, pucuak dicinto, ulah pucuak nan tibo. Ah, kan lai ndak jando nan tibo, eh. Apo ngana, baa? Beko, ado tamui ang jo Bang Ucok. Ah. Pokoknyo ang kecek ang bisa ampelon oto dih. Jadi? Inyo lah namo maagiah modal beko, ah. Ah, jadi nak gaek. Ah, beko ang kecek ka Bang Ucok. Ah. Kalau nyo tanyo di Bang Ucok beko, ang paralu, apo paralunyo Doyok? Ang kecek laptop yo. Ah, jadi. Awak paralu laptop Bang Ucok yo. Jadi, jadi. Yo, salah sajo wek ang yo. Jadi. Aku payah cari karajo ko mah. Ah, aman tu. Lah, siap-siap ang lai, apo lai? Ah. Iya. Ah. Tunggu dulu. Ang masuak baju tu ka dalam. Ah, rapi saketek. Ah. Rapi saketek. Ah, iyo tu. Tu. Ah, talingo. Ih. Oh, iyo. Ampek mah. Apo lah tu? Ah, saketek. Katanya mau bikin usaha. Lama kali. Cok. Panjang umur kau. Ah, ni Bang Ucok, yo, Bang Ucok. Lamo kali kau, dari tadi pun aku tunggu. Ah. Ah, ini dah, yo, Bang Ucok. Terus? Hebat, hebat orang. Mekaniknya mana? Ini. Hebat nih Bang Ucok, baru pun tampang seperti ini, Bang Ucok. Kau nggak salah dia. Bang Ucok tanyo lah. Siapa nama kau? Doyok. Doyok, ya. Weh, Yaudahlah, yaudahlah. Panjangan sabuik Bang Ucok tu. Oh, yo, Doyok Gonzales, oh. Doyok Gonzales tu. Gonzales, ya. Udahlah, udahlah. Ginilah. Ah, aku tadi udah dibilang sama Badia. Ah. Kau udah lama megang mobil? Megang mobil lah lamo. Udahlah, ginilah, Yok. Kau juga Badia. Aku modal yang aku kucurkan ini nggak sedikit. Ya. Oke. Besar harapanku sama kalian berdua. Jadi, maju tidak majunya bengkel ini tergantung dari kalian berdua. Aku tidak mempunyai skill. Kalau alat-alat, Bang Ucok? Lah, emang dari modal tu kan udah semua. Yang kau butuhkan apa emangnya? Ah, Yok. Perlu, ayo. Ah, laptop lah ciek mah. Ah, laptop, Bang Ucok. Laptop. Kau mau perbaiki handphone atau mau buka bengkel? Eh, mekanik lua ko mah, Bang Ucok, Bang Ucok. Ah, eh. F1 dulu tu awak maben mah, Bang Ucok. Bang Ucok tu lah. Manambah ban lah, manambah angin ban awak mah, Bang Ucok. Udahlah, udahlah. Berarti kau butuh laptop aja ya? Iya. Baru kali ini ku dengar mekanik butuh laptop. Biasa kunci yang diminta. Udahlah. Kau kapan mau mulai? Hari ini lah, Bang Ucok. Tapi kita mau baikin mobil yang teman Bang Ucok tadi. Ih, Ucok. Ni Bang Ucok ya, semuanya Bang Ucok ya. Ya. Udahlah. Jadi gimana, Bang Ucok? Yang mobil yang mau dibaiki, mobil teman Bang Ucok tu. Ntar lagi datang ya dia nih. Udahlah, kau standby aja di sini dulu ya. Ah, laptop. Oh iya. Laptop. Oke lah, kau tunggu dulu. Ndak batua kecek den, Yok. Iyo. Ha, sabanta nak. Ah, ndak picayo. Tapi jan sabik-sabik di kampuang nak, Yok. Ndak. Malu den ko. Ya, kecil lo. Ilang lo ko. Pokok masalah pitih den, ah, mampelon oto se. Ya. Ya. Eh, iyo bana Badia. Ma Bang Ucok ko lamo, Yok. Itulah, agak lo tadi lamo, pinjam laptop ciek, eh. Tapi nyo serius, man. Pitih lagi kan kawak awak. Iyo lo, ndak. Tak mungkin ndak tu kan? Iyo. Aman lah. Ai, ko yang perlu gini, yo. Iyolah. Udah, udah, udah. Nih, nih, nih. Ah, Bang Ucok, Bang Ucok. Ha. Ah, Yok. Tolong aja, Yok. Kau butuh apa? Laptop ya, Bang. Lek. Top. Laptop. Oh, laptop. Kau tanggung jawab apa ya? Ya, tenang, Bang Ucok. Oh, iko laptop tu, Yok. Bah? Iyo, ko. Kau baru sekali ni ngeliat. Kok ini pula yang kau minta? Iyo, Bang Ucok. Ya, tapi Doyok minta. Tu buka ah, Bang Ucok, Doyok. Yaudah, ku jalan dulu ya. Ah, makasih, Bang Ucok. Hati-hati, Bang Ucok, ya. Cubo buka, Yok. Ah, Bang Ucok, Yok. Buka mulu, ya. Oh, Yok. Eh, sabana bisa mangguno ko. Sabana, eh, lamo ambo di Jepang dulu maben oto urang dulu mah. Paralu maben oto dek ko? Eh, alah ciek ko mah, cukuik ko mah. Iko untuak maben oto ko, ah? Iyo. Sajak bilo baraja iko ko? Di Jepang ambo dek ko maben oto. Sabana untuak main game lah nyo dah. Oi, marasai den jo Bang Ucok ko mah. Ni untuak main game mah mintak ko. Baco lo kato Bang Ucok, Yok. Eh, yang indak-indak se pakarajoan, Yok. Masuak banda dek Majik ko mah. Agiah taruih. Lambuik taruih dek ang. Gugua, kiambia. Capek, ka kanan, ka kida. Capek, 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 capek. Taruih, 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 taruih. Taruih. Taruih, taruih. Lamak main game ko. Taruih. Taruih, taruih. Ka kida, ka kida, kida. Woi, Doyok. Ah, yo marasai den Bang Ucok modeko mah. Ko sadang lamak main game lu ah. Main game ah, ko laptop siang mati ah. Eh, pakai mato batin dah dia. Dah dia nak pandai main laptop dah. Tak barati den jo ang, Doyok. Woi. Bang Ucok sudah pelan oto tu ah, tu kawan ah. Oto? Yo, nyo manunggu di simpang tu ah. Ah, jadi? Pai lai. Di, bilo pai kini? Kini tu kini pai. Ah, di. Lah. Eh, lah. Bawa, bawa. Iko nak bawa, bawa iko kan? Bawa lah. Ah, yo, yo. Iko samanang pelan oto tu, yo. Jadi. Yo. Jadi. Buliah nak berang Bang Ucok ka awak, yo. Jadi, aman tu. Mau urang iko lamo bana si Ucok. Anggota si Ucok dah? Iyo, Pak. Anggota Bang Ucok. Ah, pandai main oto tu, Pak? Ah, pandai. Lai ka sabana bagai. Gaya kurang meyakinkan lah. Ini nak masuak banda. Ka masin, Pak. Ah, ambo ben tu dulu, ah. Oi, patuik mah, Pak. Platina tangga, Pak. Ah, ambo cek lu, Pak. Oi, ko iyo ko mah. Tak salah Ucok ngirim urang tu. Onde, Pak. Iko lambuang kanai ko, ko mah, Pak. Ah, yo tapaso rawat inap tu, Pak, dulu. Untuak samantaro. Ndak bisa salasai kini doh. Ndak bisa salasai kini tu, Pak. Platina kanai, lambuang lah kanai lo. Oh, lambuang tu kurang apo yo, nak? Kurang makan, yo? Ah, bisa jadi, Pak. Atau talambek makan? Talambek makan paliang acoknyo. Ah, jadilah, ambo baka sehat sajo tu, ambo. Kalau bisa dimodifikasi saketek, yo. Ah, jadi. Model oto balap. Kecek Ucok tadi, awak mekanik F1, yo? Yo, awak lamo dulu di Japang dulu. Wih, mantap, yo. Ah, kunci oto mah, Pak. Ah, kini pulang lah, Pak, lai. 3 hari lai japuik. Ah, jadilah. Tolong maksimalkan, yo. Jadi, Pak, aman tu. Ambo baliak lah. Jadi. RT. Hah? Ya, Bang Toga. Sabar dulu, ya. Aku dengar musik dulu. Iya, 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 iya. Ya. Lanjut, Bang Toga. Ya, lagu bagus ini. Ah, siap, siap. Ini ada musik. Talingo alun batutuik ni. Sabana tu kan. Banyak nan sakik ni. Pantas yang nggak dengar, Pak RT. Rupanya belum pasang ininya. Ah. Iya, iya. Pasang lah dulu, Bang Toga. Iya. Nggak tahu aja kau yang enak ini. Ah. Iya, kalau nggak, mana kedengaran musik. Iya, ini, ini baru pasang ini. Ah, baru enak dengarnya ini. Iya, iya, iya. Teh. Eh. Baco. Iko nak pangana aja nan tabaliak ka, Cok. Iko jo baju-baju nan lah tabaliak mah. Model baru, Pak RT. Aku kadang lupa ya sering pakai masker. Jadi kadang kalau udah mendadak gini, aku kayak gini aja, Teh. Ha, tutup pakai helm. Oh, jadi jaket multifungsi, ya? Iya. Tahan, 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 tahan. Eh. Hah? Eh, Cok. Aku mau cerita, Teh. Ah, apa tu? Kemarin kan aku ditawari bisnis sama si Badi, ya. Hah? Iya, Badi, ya. Iya, Badi, ya. Tapi, udah aku pikir-pikir, kayaknya aku ditipunya, Teh. Ditipu? Nah, Pak. Badi tu mah, Cok. Nah, jadi baa nyo? Kini, dia minta modal. Hah? Jadi mau bikin bengkel. Hah? Dijanjikannya lah bagi hasil. Oke. Besar ka aku. Iya, Teh. Kan mantap, rancak tu mah. Dikasih aku 30%, Teh. 70% dia. Nyo model ko mah, Cok. Ndak takana dulu pas mampeloan gitar. Eh, aduh, kok tu, Pak? Tu dicak. Iya, Allah. Kumaha ambo bali ko, Pak? Itu dicaliak isi dalam tu, ado klep dalam iko mah. Dicaliak klep dulu tu, buka iko ah. Ih, mandi. Eh, lawak kecek ndak tahu pelon gitar tu. Basuruah jo pelon gitar. Kok batambah proyek, Pak? Ih. Indak. Ah, iko gitar patang. Gitar patang jo bagarah jo. Iyo, yo bana. Alah bocat yo. Ambo tingga pelon iko deh. Iyo sabana, Pak. Iyo. Hah? Kan merek samo tu. Alamak, bapangan gitar iko, Pak. Di, tipu bana. Li. Badia tu nyo pancadiak mah. Cubolah Ucok pikia. 70 untuak inyo, 30 untuak Ucok. Amun menurut Ucok, bah. Iya, aku kemarin pas dia itu untung atau rugi? Dia bilang kemarin untung aku, Teh. Kini iko, Cok, ma gadang tujuah pado tigo? Tujuah, Teh. Ha, jadi sia nan untuang? Dia, Teh. Ai, tu makonyo, tu si Badia tu. Pancadiak tu mah. Ah, pikia-pikia bana lah dulu. Kalau baurusan jo Badia, ah, pikia. Duit udah aku kasih, Teh. Alah, lah. Ya, mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan lah lancar. Ah, lai aman. Aman. Tapi kalau seandainyo lai bisa ditukar perjanjian tu, cok tukar. Pitih lah bagiah, 70 antang di inyo, 30 dari awak. Modal dari awak. Rugi lah awaknyo. Sudah panak pangana tabaliak, baju tabaliak. Ako di bisnis, ah, tabaliak yo. Lagi pikia lah lu. Teh. Aus aku minta lah aku ya, Teh, ya. Eh, di, di, di. Kau bawa lah dulu ah. Kacang dulu ah. Udah lah, Teh. Kuah, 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 dulu lah. Enggak lah, kenyang aku, Teh. Udah, Teh. Ayo, Teh. Ayo, jangan sama dia. Ya, Teh. Ya, di, di. Oke, oke lah. Aku tadi lewat mana, Teh? Sini. Terus, terus, terus. Oke, deh. Eh, Ucok, Ucok. Eh, Pak RT. Hah? Aku mau pergi dulu ya. Mau ke mana, Togar? Mau ke studio, mau rekaman ini. Ah, di. Sip. Izin dulu aku ya. Eh, siap, siap, siap. Nanti jangan lupa dengar lagunya ya. Aman. Beli kasetnya ya. Ah, siap. Aman, ya, aman. Nah. Oke, Pak RT. Ya. Hati-hati ya, Bang Togar. Oke. Yo. Pak RT ko banyak lo gaya. Di rumah caliak ndak lo ado tu. Baa lo caro bini ka elok yo awak, eh. Ha, tu yo. Onde, tibo lo musibah ciek lai. Manga lah paja kamari tu. Teh. Basir. Manga kamari ang? Awak ka rumah RT tadi. Ah, bini RT heboh-heboh se, cek. Caliaknyo ka kadai je. Iyo, tapi kantua den lah basuka situ kini kantua den. Tolong, cek, ah. Aduh. Kau sudah apa? Yo, urang ko biaso pitih se nyo kan, ko pakai-pakai izin RT lo, galeh awak jawi nyo. Tangan cek, Teh, ah. Jawi apa? Tapi dia manjua jawi mah. Tanda tangan se lah. Jawi sia lo nan cilok, yo ndak tahu ubah parangai tu nak. Eh, nanti. Ha. Tanda tangan lah. Ah, pena lah yo. Ah, kan lama je tu. Pena ni diambiak samo si Badia. Badia ko pancilok mancis, pancilok pena, yo lo, tanda tangan lah, Teh. Tu modal iko sajo. Eh, mane pun tahu deh. Nah, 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 sepuluh, sepuluh. Banyak lo gaya, eh. Samo lo jo Wiro Sableng pena mah, Teh. Wiro Sableng kalua dari siko, ah. Kalau ambo kalua dari siko. RT Sableng. Nah. Sembarangan lah. Sama kau. Bara lembar kau? Rangkap 70, ah. Banyak lah. Nah, mama cukuik je kau. Eh. Kau tujuah cukuik lah. Capek lah korang nunggu. Ah, eh. Ah. Ya, Teh. Ayolah, 70 ayo. Ndak 70 lah, capek lah. Urang lah nunggu ah. Suko-suko. Ah, capek lah. Wah. Ah, Teh. Banyak. Eh, pitih gadang tadi mah, Teh. Ah, tu nak tambah tu dah. Nyo kalau lah tibo di bawah panggung salah kanan ambo, bah. Eh, Sarah. Eh, mandi yo. Ah. Bawa kayak Makasih banyak, ah. Baa lo ka kaelok RT model iko, kancang ka pitih, eh. Mano gilo jawi ko, kan? Paja ko ado-ado, ya. Pakai surek-surek ko, ya. Bayan. Ndak iyo deh ko tu. Alah tigo urang sakik kini manamui den nah. Ko tibo lo surang lai ko. Tambah paniang palo den. Tembe lah cabut sini. Iyo tu. Pitih lah dapek, minum lah dapek, paruik lah kanyang. Apa? Itu cek den. Ado-ado nan tibo. Ado nan basobok. Ambo ado paralu saketek. Yo. Ado ka ambo caritoan saketek. Oto ambo rusak tu, yo. Ha, tu? Jadi ambo minta tolong samo si Ucok. Samo Ucok? Iyo. Di bengkel si Ucok? Ah, iyo, di bengkel si Ucok, keceknyo. Ado aponyo? Ado kawan yang mantap, cek. Onde Ucok, yo. Ucok punyo bengkel, nyo karajo samo jo Badie. Ucok Badie. Ah, tu lah sansai beko tu Sugeng tu mah. Ndak ado nan beres urang tu doh. Dulu si Badie mampeloan gitar, ndak beres doh. Ah, kini baralih profesi jadi tukang bengkel. Karajo samo jo Ucok. Ucok tu lai bodoh. Hanyo alua di Badie mah. Alah ka sansai oto Sugeng tu mah. Tapi nyo ado mekanik andal, Teh. Mekanik andal? Sia tu? Doyok Gonzales, Teh. Inyo lamo di Japang. Aneh. Alah ka cayia tu Sugeng tu mah. Picayolah jo ambo. Ndak ado nan batua urang tu sudah. Maleset ado alah mah. Itu warga ambo tu ndak ado yang beres urang alah tu. Onde. Waalaikum. Nyo mode ko mah, geng. Ambo bukan mandoa nan buruak, indak. Cuma samo-samo badoa lah awak. Mudah-mudahan oto Sugeng lai elok di tangan preman tu. Mudah-mudahan. Tapi nak mancaliak ka balakang yo, ayo ndak ado yang salasai doh. Tapi untuak yang kali kini ko mudah-mudahan lai batua karajo urang ko. Samo-samo badoa lah, Wak, yo. Tunggu se lah hasilnyo. Lah. Sia lah punyo bengke ko yo. Lamo nyo manjua ko. Den harus siap-siap punyo bengke gadang macam iko. Daripado den cari tampek yang lain, iko se den bali pado dak bukak-bukak nyo. Buka kadai cek lu, cari informasi. Ih, biawak buayo tu. Mangkilek kaniang eh. Kecek dia lah panjang tadi di motor mah. Yang lah lamo lah tak nampak dah. Aduh, duduak, duduak lah. Tapi mau urus awak nan sakali. Ah, iya, iya. Aduh. Ko punyo sia ko, Jin? Punyo Jin Lauik. Yo, bayo urang muda ni minum tu ado ni. Ambiak lah. Nak jaleh dah, Lauik kini mah. Info terbaru tu, Badi ya. Ado bengke mah, Jin. Bengke lamo yang ndak tapakai tu mah. Iyo. Yang di dakek tapi aia tu. Batua. Sia punyo tu? Yang punyonyo mah, ndak tahu. Dakek bana hubungannyo samo ambo tu. Ka den bali rencana tu, ah. Woi. Badia, Badia, Badia. Aduh. Kau bali dah Badia tu. Lai nak mancilok pitih urang Badia ko. Den ado bisnis kini. Ah, tu carito lah. Jo Bang Ucok. Bang Ucok. Woi. Carito lah Badia, bawa-bawa kan den kan. Inyo den papandia. Den pinjam pitih 200 juta. Den kecek ado kawan den dari Japang, mekanik F1 je kan, buka bengke kini Bang Ucok. Keuntungan bagi duo je. Namuah inyo pinjam pitih 200 juta. Ndak tahu Bang Ucok ko dah. Ndak tahu dah. Iyo, pintar lo Bang Ucok ko dak. Dia nak ka maben masalah Pak RT beko tu, Badia. Kini-kini dipikia lu, bisuak-bisuak lo. Dah Badia ko ado-ado yang suruah ambo. Tahu mereka ancak jua pempek malai. Duh. Eh, lah talantuang kapalo, ah. Ban lah ambo tuka lo ko, ah. Apo lai ke? Iko yo parah panyakik yo ko mah. Alah, yo. Yo bahayo karajo ang nak. Abang lamak duduak, ye. Ambo mah deko bakejo, ah, manyuak-nyuak ambo ko kolong, alah talantuang lo kapalo ambo tadi. Jan mangalua jo ang lai, yo. Lah den agiah ang lokak banyak lo carito ang. Udah takana ko ah, pitih ko ah banyak ah. Alhamdulillah, siap juo oto ko jadi. Ini rami kan dari sini, Bu? Alah, model iko, langang je urang baru lah. Ado urang nan tibo lai dah. Bakaka lah ya. Oto awak, eh. Lah siap ko lah, eh. Ah, cubo caliak lo, tamui lah si Gonzales tu lah. Lontong, Pak. Kecok. Kami lontong ciek. Cak minum ubek, Cok. Eh, udah datang. Ini loh batu Pak Kadai. Ndak cegak-cegak gitu. Kopi yang mana? Ah, pakai kopi, gai. Kami kopi je. Manga lah nyo ko ah. Manga lah si Ucok ko. Untuak urang panik nak manantu tu. Alah sakik utak tu. Ingat jo. Untuak urang panik nak manantu tu. Lah, ado apo, Kadai? Aman kok. Aman, aman. Kacik se, nak aman kok. Iyo, Pak. Aku ado masalah. Apo masalah tu? Aku kemarin baru terima uang kontrakan rumah. Ah. Pitih tarimo paniang lo kapalo. Onde mandi. Bukan gitu, Pak Kadai. Jadi gini, habis aku terima uang kontrakan rumah, si Badia datang. Ah, ko pasti ado masalah jo ko mah. Lai nak pinjam lo ka si Badia pitih. Iya, Pak Kadai. Jadi dia ngajak usaha bengkel, buka bengkel mobil. Aku pun ragu sebetulnya, tapi nggak tahu kemarin tuh pas dia ngomong tuh, pulang aja aku ngasih modal ke dia, Pak Kadai. Ini baru kepikiran, tambah pula tadi aku baru ketemu sama Pak RT. Apa yang sudah salah? Bimbang aku, Pak. Badia manggaleh empek-empek lai tu, Ucok? Taunyo aku tu, Pak Kadai. Ah, memang iyo, 2 hari nyo manggaleh, langsuang narimo pitih 5 juta. 5 juta 2 hari, Pak Kadai? Kerennya itu. Bentor samo garobak tu nyo juanyo lai tau, Cok. Alah, mati aku. Gonzales. Ah. Oi, pasien baru mah. Eh, iyo. Banyak urang main motor sampai Gonzales mah. Bang Sugeng mah. Ah, gagah tu Bang, kan, Bang. Ah, bonusnyo mubek tampek tagak barang, Bang ai. Jan bagarah jo lai, Gonzales. Rancak lo buruk-buruk aja jadinyo. Kalau ndak salah, oto ambo tahun tinggi batang. Baa kok lah model klasik jadi ko, Gonzales. Iyo, Da, ko oto, Da. Ko kunci, Da. Onde Gonzales.